manier montre ki nou afiliye, se pa etranze, petet lezot, hein. Get figir, get sourir, get sourir, get. Ok, mersi boukou. Mersi boukou. Alor, premie zafer ki nou bizin klarifie azordi, se ki sa, se pa enn reynion politik ki nou pe fer la. Li pa enn reynion kot nou pe dir koumsa, nou fer enn mobilizasion pou ale fer tapaz, et cetera, et cetera. Sa, se pa sa le bi. Le bi, kouma touzour finn ete depi ki nou finn koumans la FCM an 2007, se pou, kouma apel dir an angle, empower, hein, lakominote kreol. Empower, setadir ed lakominote pou pran so destin dan so lame, dibout lor so prop lipie. Toultan mo finn dir, nou pa kapav atann ki enn mesi desann disiel pou vini pou tir nou dan problem. Nou pa atann ki gouvernman vini tir nou dan problem, ki legliz tir nou dan problem, ki sekter prive tir nou dan problem. Nou pou bizin ede, nou pou bizin donn enn koudme, me nou, nou bizin koumans met lame dan lapat. E seki tous mwa, vreman, kouma dir tous la, se pa demagozi, pa nanye, se vreman tous mwa, se ki letan mo trouv sa kantite, ena apepre enn karantenn la, hein, de group de lakominote kreol ki finn organiz zot an kooperativ. Me petet ki nou pa tro kler. Se pou sa petet nou pa organiz nou sa kantite la, nou pa tro kler bann lavantaz ki ena kan nou met nou an kooperativ. E sirtou nou deza natirelman, nou ena sa relasion familial ki nou vremem nou pran sa kouma enn trezor, nou relasion ant fami. Alor, le bi se esey deza ant fami koumans marye pike pou nou kapav avanse. Zot finn rekonet ki finn ena sa pandemi ki nou finn pase, hein, COVID-19. E COVID-19, mwa mem mo finn al realize ki manier, kouma pomdamour lakaz, kouma kotomili lakaz, kouma kan pe dite lakaz, manze la pena enn diferan gou. E sirtou, ou ena ou kas pou al rode, ou pa gagne. Vre pa vre? Hein? E lerla ki mo realize depi toultan, mwa, depi mo koumans bann sesion 94, mo pe dir dimoun, hein, pran enn ti lamok Yoplait, met enpe lagrin kotomili ladan, vre pa vre, hein? Pran enn ti lamok Yoplait, zot kone, zot al Lafrans, kot zot fami, pie piman pous dan lakaz, vre pa vre, hein? Pe fer dekorasion la, met enn ti lamok diber lor so, piman pe pouse. Isi ki nou pe fer, nou pe pey 25 roupi enn kar piman, nou pe pey 25 roupi enn ti pwagne diten koumsa. E pandan le konfinnman, nou finn realize a kel pwin si, kouma dir, nou ti ena enn ti lamok Yoplait avek enn tipe diten ladan, li ti pou bien, bien ed nou. Alor, se pou sa ki mo dir sa, nou, apre le konfinnman, apre letan tou zafer pou rant a la normal, pa selman lakominote kreol, me Lil Moris antie nou pou fer fas enn bann problem, problem somaz, problem ekonomik, problem finans, ok? Ena boukou parmi zot ki krwar lamem la, zot pe panse, bon, ki lavenir pou arive par rapor a zot travay, par rapor a zot sitiasion finansie, ekonomik, hein? Petet ki zot an plin ladan la. E COVID-19 la pa finn ed nou, pa pe ed nou, hein, parski boukou lisansiman finn arive, me omwin nou ouver nou lizie, hein. Donk, an atandan, ki nou kapav fer noumem? Alor, se pou sela ki, kouma dir, mo dir, anou organiz nou an kooperativ, omwin sak fami kapav koumans kelke soz, pou koumans dibout lor so prop lipie. Epi, ben, nou gete tipa tipa kot nou pou ale. Se pou sa ki azordi nou invit de trwa exper. Ena Robert Sout ki pou koz enn tipe lor so ki ena bann proze elvaz, li kapav explik enpe ki nou kapav fer. Ena Michael, Michael li, mo krwar pou interese, se enn boug ki zot bizin kone sa. Parski, zot kone kan nou fer kooperativ, nou bizin fer bann proze, nou kre bann proze, e mo krwar sa nou so expertiz sa. Hein, ki manier pou gagn led bann SME, hein, petite et moyenne entreprise, ki manier pou gagn led pou fer sa. Mintnan, enn dimoun lakle, la, mo krwar mo donn limem laparol an premie, hein, se Misie Monvoisin. Alor, mo pa pou prezant li, li pou prezant limem, pou dir zot ki li fer, e lerla nou pou konpran so linportans sa rankont la zordi, e zot pou pa pou regrete kifer nou finn donn zot dimans isi zordi. Alor, nou akeyir Misie Monvoisin, hein? Et bonjour tout le monde, bonjour tout le monde. Bon, tout d'abord, mo dir zot ki, ben, oui, tout dabor, wi, se bon la, hein. Mo kontan ki, kouma dir, si ena, par exanp, ena pa pe tande, zot signal mwa, pa ezite pou, kouma dir, lev lame, mo pa pou, si pa pou ena bann trou de memwar, et cetera, mo kapav kontigne soz. E si ena, par exanp, pandan mo kozri, ena kelke soz ki pa kler, pa ezite lev lame. E kouma nou pe vwar, ti dir mo prezant mwa mem, mwa, mo marye Bonvoisin, mo abit dan lesid, e mo paran ti dan parwas Saint-Patrice, e servi enn eskalie. E mo travay o minister kooperativ kom le registrar de kooperativ. Nimero telefonn personel, se 5 71 70 39. 5 71 70 39. Alor, e le nimero biro, se 405 07 70. E pou dir zot, mo nimero personel, li available 24 er. Pa ezite, zot kapav sone pou ninport kel ransegnman, dayer, nou bann kamarad la, zot abitie selman. Me parfwa, li arive ki mo dan reynion, mo kapav reponn, hein? Bon, li pa dir, non, mo reponn. Alor, la, mo travay, se de konstitie, setadir pou, par exanp, bann promoter, setadir kouma zot koumsa, se bann promoter, zot anvi form bann kooperativ, zot vinn o minister kooperativ, oubien nou ena 12 sant atraver lil. Hein? Nou, nou travay, par exanp, an proksimite avek bann manm piblik e osi bann promoter ki anvi form zot an kooperativ. Alor, nou ena 12 sant, nou kapav donn zot enn lalis de sa 12 sant la, ki trouv atraver lil, kot zot kapav pran ransegnman, ki ete enn kooperativ, kouma li fonksione e ki bann lavantaz gagne. Ki bann lavantaz gagne, e osi si ena bann konsey. Aster, nou koumans enn ti kout, ki ete enn kooperativ, hein, pou sertin, si pa, enn kooperativ, se enn group dasosiasion de personn, hein, se enn group de personn, enn asosiasion, ki zot ena enn sertin lien komin, hein. Par exanp, le minimum bizin sink personn pou form enn kooperativ, e zot kapav ena enn lien, zot anvi fer elvaz, zot anvi fer, par exanp, plantasion, e fer enn lapti kooperativ, fer enn credit union. Anfet, nou ena enn karantenn daktivite, tip daktivite ki nou kapav, ki aktielman bann personn inn form bann kooperativ, alor, bann kooperater dan sa bann diferan pei la. Alor, li pa selman sa, ena ankor, setadir nou kapav fer kooperativ dan lezot tip daktivite ki nou pankor fer. Lesansiel pou ki sa aktivite ki ou pe fer la, li legal. Wi? An pasan, mo pou dir, si ou pou vini, ou pou dir koumsa, nou pou fer enn kooperativ, pou ale fer bann plantasion, bann soz ilegal, sa nou pa pou aksepte. Bon, ou konpran? Ou konpran la? Hein? Se pa pou ale pou aste pou soz la. Alor, sa bann aktivite, kote aktivite la ilegal, enn group madam pe zwenn ansam, zot anvi kontribie larzan ansam, pou aste enn masinn, masinn a koud, zot pou fer enn ti antrepriz pou kapav koud bann vetman, et cetera. Sa, ok, nou pou ankouraz zot. Alor, kouma ki ete, par exanp, kouma azordi nou zwenn la, dizon nou dir koumsa, ena sink personn oubien plis, zot form enn kooperativ, etan done ki li otonom, li apartenir, pa apartenir pou minister kooperativ. Li bon ki zot kone, lakooperativ, li pa apartenir pou le minister kooperativ, me li apartenir pou zot, li otonom. Me selman nou, nou pou donn zot sa lankadreman. Hein? Nou pou explik zot kouma zot, nou donn sa lankadreman, kouma zot bizin opere, e nou, nou get enn ti kout, eski zot pe opere dapre sa lankadreman la, e eski zot pe opere dapre lalwa kooperativ. Sa nou rol. E osi, si ena bann fasilite, nou, nou la pou gid zot toutolon, hein, setadir pou laformasion, se interesan isi. E bon, zot kone osi, tou le servis ki ofer par le minister kooperativ, sa servis la, li free of charge. Pena enn sou peye, hein, le servis. Alor, la, gagn li online osi. Si zot gagn difikilte, nou ena enn nimero hotline, zot kapav telefone. E nou ena enn, apel li enn registration desk, enn help desk, kot zot kapav telefone pou gagn bann ransegnman. Parski sa registration desk la, li fini prepar tou, setadir laplikasion li korek, li bien fer. Lerla kan li finn fer so processing, dernie li vinn avek mwa. Li vinn avek mwa, se mwa ki anrezistre sa bann kooperativ. Wi. E nou donn zot enn sertifika, tousa. Mintnan, alor, si avan laformasion, zot bizin, par exanp, bann sesion, hein, sesion d'informasion, kouma sa opere, et cetera, sa osi zot fer demann, e mwa, mo pou anvway bann ofisie, depan larezion, hein. Par exanp, si enn kooperativ pe fer dan Lenor, mo pou enn ofisie ki responsab dan Lenor, mo pou anvway li pou fer sa travay preliminer, pou explik zot kouma sa forme. Alor, kan enn sosiete finn anrezistre, wi, li bon ki zot kone minimem bizin sink personn, e osi bizin enn minimem de share capital, setadir aksion ki sa sosiete la bizin ena de 5000 roupi. Li pa neseserman ki sak manm, si ena sink manm, sak manm met 5000 roupi. Ena kapav met plis, ena met mwins, me lesansiel, minimem, dapre lalwa, bizin 5000 roupi. E osi, pey enn fre d'aplikasion de 1000 roupi, letan pou fer laplikasion. E enn sel fwa pey fre d'aplikasion. Lerla, nou oblize ki tou an min, e sak promoter, sak personn bizin donn enn fotokopi zot kart idantite. Hein? Nou pou met sa dan dosie, nou kone ki fer pou ki anpes ki ena bann sosiete ki forme avek enn bann personaz fiktif. Ou kone, nou pran tout le prekosion pou ki, zot, premie zafer, aktivite li bizin legal. Deziem, nou bizin osi ki sa bann aksioner la, hein, li vreman zot existe. Hein. Donk, e nou osi, par exanp, dan zot laformasion. Laformasion, nou form sosiete, enn fwa ki sosiete forme, nou donn zot laformasion, petet zot kapav trouve atraver latelevizion, se le National Cooperative College. National Cooperative College, ki le siège se trouve à Bois Marchand, Terre Rouge. Hein? Se laba nou enn kolez ki organiz bann kour. Dayer, mwa, mo deza finn pran kontak avek le direkter de sa kolez la. Dayer, mwa, mo manm board de sa kolez la, laba, pou organiz enn kour pou tou bann sosiete kooperativ ki fek forme. Setadir, ikonpri zot osi. E okontrer, le direkter mem dir mwa yer, anfin, vandredi, alor, ena, akoz ki fer nou pankor soumet zot non laba, se parski ena sertin ki, kouma dir, pe gagn sertin difikilte. Me mo pou fer le neseser, me mo pou dir zot enn zafer. Kan nou fini soumet zot non bann sosiete, li bon ki zot anvway zot reprezantan al swiv bann kour, kouma pou sa kooperativ la pou opere. E li donn bann kour, non selman, par exanp, lor ladministrasion, me osi bann kour pratik. Petet lasemenn dernier, zot kapav vinn regard a latele, finn ena enn bann, inn swiv bann kour lor laplantasion. E nou ena, par exanp, osi, nou fer demann a bann exper dan le domenn, par exanp, FAREI, e anfin, dan diferan domenn, parfwa si se lapes, o minister de lapes. Lesansiel, se ki nou, dapre lademann de bann kooperater, dan kel domenn, e la, nou, antan ke lotorite konserne, hein, nou fer sa demann la, bann la vini, zot vinn donn sa kour la, e tou sa, se gratwitman. Mem le kour o National Cooperative College, se gratwi. Alor, enn fwa ki zot fini anrezistre, nou kapav fer zot swiv kour, e dan diferan domenn, e osi nou akonpagn zot, par exanp, atraver zot sosiete pou montre zot kouma bizin fer enn reynion, hein, kouma bizin prepar enn proseverbal, kouma bizin, par exanp, mo bien kontan ki mo finn tande ki SMI ed kote proze, kot nou osi parey, nou ena enn seksion proze. Si enn sosiete pe fer enn demann, par exanp, terin o nivo minister Agro-Indistri, li pas atraver nou minister, li anvoy nou enn kopi, li anvoy enn kopi laba. Me selman, nou minister ki fer, pou li kapav siport sa, nou kapav rekomann sa, nou demann linskripsion proze. Alor, fer enn demann o nivo sa, e zot pou prepar sa proze la. Lerla nou, bann lider, nou siport zot, nou rekomann zot laba. Alor, mem si ou pe bizin fer enn demann pou enn loan labank, et cetera, ou met lasosiete, hein, se nou ena enn seksion proze ki ed zot. E sa osi, mo redir ankor, se gratwitman, hein. Se gratwi sa servis la. E lot servis ki nou done ankor, se ki nou donn nou servis ninport ki difikilte. Ou pe gagn, par exanp, pou fer ou kont, ou le fer rezistrar kone, rezistrar pou anvoy enn ofisie pou ed zot, pou montre zot kouma pou ranpli liv, fer kont, soumet kont. E osi, nou ofer enn servis de lodit gratwi. Seki vedir, tou bann sosiete kooperativ ki zot reveni, a lexsepsion de bann ti kooperativ ki 5 milion, tou bann sosiete kooperativ ki zot reveni mwin de 1 milion, nou donn zot lodit gratwi. Bon, alor, zot pou trouve ki lesansiel ki nou bizin, nou bizin, par exanp, volonte bann kooperater pou dan zot aktivite, me leres sa lankadreman la, nou pe ed zot. Parfwa, li arive sertin kooperater oubien sertin kooperativ ki fer, par exanp, parfwa, zot gagn sertin difikilte. Mwa, dayer, mo deza dir Misie Jean-Claude, se li, nou, hein, parfwa nou pa kone kot bann fasilite la ete. Kouma, kan dir robinet la laba, me nou pa kone. Hein? Non, me se sa. E se poukwa ki mo bien kontan ki zot organize la. Hein? Par exanp, nou, dayer, mo deza fer anvoy sa par Misie Jean-Claude, e nou deza fer enn exersis dan, anfin, kelke, anfin, lane davan, kot nou fer enn konpilasion de tou le fasilite ki kooperativ kapav benefisie atraver lezot minister. Bon, an rezime, seki mo pe dir, zot rapel enn diferan aktivite, me kooperativ kapav dir kouma dan tou lasos. Alor, me kan minister, kan le gouvernman, li pe aprouv so proze, li pe aprouv so bidze, li pe ofer bann fasilite. Par exanp, kan li pe ofer fasilite di kote agrikol, li pe ofer li atraver minister agro-indistri. Korek? Seki vedir fasilite la, ou bizin pran laba. Me selman isi, nou, nou donn ou sa fasilite pou prepar ou, kouma ou pou ale fer sa demann la laba. Dizon, si kote lelvaz, laba osi, bon, touzour minister agrikiltir, me dizon, nou pran, par exanp, enn kote enzenier, oubien kote lapes. E par exanp, nou pran enn bon exanp. Gouvernman pe donn bann grant de 4 milion, grant, pou vedir kado sa, hein, bann kooperativ, hein, pou bann peser ki al lapes lor ban, oubien bann peser ki lapes dan lagon. Zot fer aplikasion pou enn grant atraver minister, sorry, minister Fisheries. La, nou ed zot kouma pou prepar le proze, pou fer sa aplikasion la. Alor, se sa ki, kouma dir, nou, nou pa kone kot nou pou bizin ale al pran sa fasilite la. Nou, nou rol, se pou ed zot. Hein? Alor, koumsa, ena plizier dan le bidze, ena plizier plas, par exanp, kouma SME. Enn lot zafer ki nou fer ankor, antan ki kooperativ, ou kapav, nou fer amand lalwa pou permet ki enn kooperativ, li kapav osi afilie, hein? Li kapav donn anrezistreman kom enn SME, pou ki li kapav benefisie lezavantaz apartir di bidze kooperativ e osi apartir de SME. E lasans ankor ki nou ena, se ki kooperativ ek SME, li tom sou mem minister. Se sa ki, kouma dir, nou, nou bizin de fer nou zefor, nou bizin ena sertin vizion, kouma nou pou devlop nou biznes. La, enn lot zafer ankor ki nou pe vinn de lavan avek, par exanp, form bann sosiete kooperativ de multipurpose. Seki ve dir, enn kooperativ, nou pran par exanp, ena bann madam ki pe form bann kooperativ pou de koutir. Ena, par exanp, pe fer elvaz, ena agrikiltir. Alor, se koumsa, kan zot form bann sosiete kooperativ de multipurpose, sakenn pou fer zot aktivite. Hein? Zot fer zot aktivite. Me lerla nou trouv, nou donn zot enn formil, kouma sakenn bizin kontribie, hein, fer enn ti kontribision pou, setadir kan nou apel le running cost, pou ki le group, sosiete la kapav roule. E osi, se pou fer kontribision dan lasosiete antan ke, kouma dir, share capital, sa aksion la, se pou kapav servi sa pou reinvesti dan le biznes. Alor, evidaman, enn zafer ki mo kontan dir, evidaman, dan enn sesion 1 er tan, se pa posib ki Indien li koz tou. Mwa, mo pe koz dan le gran lign, me si a ninport kel moman, ena kelke kestion ou eklersisman, pa ezite, zot kapav demande, hein, parski mwa, mo kapav pe pans zot pe anvi sa linformasion la, me zot kapav vinn la pou demann lot linformasion ou lot eklersisman. Pa ezite, hein, zot kapav vinn. Me sosiete multipurpose, sa pa ki, kan nou multipurpose, se tou sekter, pa vreman. Non, multipurpose, setadir nou pran li, nou ena, par exanp, dizon, Credit Union. Li, so lobzektif, se ki pou insit bann manm pou kontribie dan lasosiete, e apre, seki, kouma dir, ena bizin, zot kapav, setadir, pran loan avek la Credit Union. Aster, nou ena, dizon, enn kooperativ, nou koz elvaz. Alor, se limem bann elver, zot la, zot an kooperativ, hein, zot, bann elver, zot rant ladan. Setadir, osito ki enn sosiete li ena de diferan fonksion. Par exanp, nou trouv Credit Union, apre nou trouv elvaz. Lot kote, nou trouv souvan lapes. Alor, zot kapav, se enn multipurpose, setadir li pou bann bezwin miltip. Alor, zot kapav group zot ansam, pa neseserman ki, kouma dir, enn diferan group, ki al form group. Si li anvi, li kapav al fer. Hein? Me plis ki, kouma dir, kan nou regroup nou ansam, li pli fasil pou, kouma dir, nou konsolid nou sosiete pou kapav avanse. Nou aplodi kamarad Monvoisin, bravo Monvoisin, bien for. Nanye pa pou sanze si nou krwaz lebra, nou napa bouze. Finn ena bien lontan ki lamann lesiel finn aret tonbe. Nou napa pares, nou napa voler, nou ena nou kouraz, nou ena nou lasier. Kan nou ed noumem, nou gagn koudme Bondie nou Segner. Nanye pa pou sanze si nou krwaz lebra, nou napa bouze. Pa fie zis lor legliz oubien Leta, sekter prive. Retrous nou laman, sanz nou destine, nou ena nou fierte ek nou dignite, nek nou linite ki pou derasinn nou lapovrete. Mama later pe atann nou lebra ouver. Aret blam lesiel ek nou nesans pou nou maler. Plante, seme, kiltiv nou boner, nou va transform later avek nou laver. Nou va rekolte bann kado ki napa touzour amer. Nanye pa pou sanze si nou krwaz lebra, nou napa bouze. Ek nou egois, individialis, nou met enn poze. Sakenn so sakenn, li enn move koze. Finn ler pou nou sanz nou mantalite. Nou a marye pike pou nou avanse dan nou sosiete. Nanye pa pou sanze si nou krwaz lebra, nou napa bouze. Par bann demagozi, bann promes vid, pa les nou pieze. Dan nou lil Moris, pei larkansiel, nou ena nou kouler ek nou potansiel. Kan nou ed noumem, Bondie va donn nou lesansiel. Mama later pe atann nou lebra ouver. Aret blam lesiel ek nou nesans pou nou maler. Plante, seme, kiltiv nou boner, nou a transform later avek nou laver. Nou va rekolte bann kado ki napa touzour amer. Mama later pe atann nou lebra ouver. Aret blam lesiel ek nou nesans pou nou bann maler. Plante, seme, kiltiv nou boner, nou a transform later avek nou laver. Nou va rekolte bann kado ki napa touzour amer. Wi, mama later pe atann nou lebra ouver. Aret blam lesiel ek nou nesans pou nou bann maler. Plante, seme, kiltiv nou boner, nou a transform later avek nou laver. Nou va rekolte bann kado ki napa touzour amer. Nou va rekolte bann kado ki napa touzour amer. Nou va rekolte bann kado ki napa touzour amer.